les légendes, on n'a pas le droit de se retourner. On doit partir tout droit, emporter dans son crâne l'image, même pas constituer image, mais là, en courant, s'en faire une, et surtout ne pas se retourner, courir. Enfant, quand je faisais la course, je supportais pas être la première. C'était trop pouvoir devenir la seconde. Je courais la tête en arrière, vérifier où en était mon adversaire de frère, que mes parents souvent avaient chargé de laisse-la gagner. À Grandlieu, où l'eau érige sa propre loi et nous intime de reculer, où il y a quelques jours encore on pouvait marcher, j'ai souhaité écrire sur ce mouvement interdit, faire volte-face, regretter, revoir, revenir, recommencer, reculer, se retourner. J'ai traversé la chaussée pour écrire. L'autre côté, ici, est plus ensoleillé. Il est vrai qu'à chaque bout de la page, le poème revient au début. Je me souviens la machine à écrire, le geste de remettre au début et avancer. Elle était sur la table dans la cave, les pistons voyaient les consonnes comme un piano à queue qu'on ouvre. Retour chariot, de s'aller soi-même buter, comme Médée ses ventres au rocher. Lorsqu'elle marchait ce matin, sa robe était bombée. Remettre au début et avancer. C'est ce mouvement-là, je crois que je traque. Comment reculer fait avancer. Eurydice remonte. Elle le voit. Elle devine le profil derrière l'épaule. Elle le regarde marcher. Elle n'avait jamais regardé réellement marcher. Il est beau. Fatigué mais très beau. Avec cette sueur qu'ont parfois les hommes, qui les fait ressembler à des nouveau-nés. Il est grand, toujours. Elle sent son corps à nouveau frissonner. Mourir n'était pas douloureux ni triste. Mourir était long. Et l'extase, il y en a bien une, pour elle avait été courte. Elle marche. Elle déploie ses jambes. Elle pense à celle des sauterelles, des hérons, des vaches et des dromadaires. La pliure presque inverse. Elle porte sa tête. Elle pense à rien. Qu'à celle devant de Orphée. Sa grosse tête. C'est l'ami qui lui vient. Sa belle grosse tête, pour laquelle ne suffisaient pas ses deux mains. Sa paume, lui, recevait toute la sienne, et il lui était arrivé de s'endormir, la joue, le front, les paupières dans sa paume. Ils n'allaient pas avoir d'enfants. C'était dit entre eux, c'était une décision, sans jamais qu'ait été prononcé le mot de décision. Et sa tête dans la paume, elle pensait parfois « je suis ton enfant », comme il était le sien lorsqu'elle passait ses mains dans le dos en chantonnant.
Peut-être la mort prenait-elle en premier ces couples-là, voués au couple. Peut-être pour elle avait-elle moins d'indulgence. Mais Orphée avait chanté et il était là. Elle connaissait la loi. La loi était une légende ici. Personne encore n'était remonté, mais on se disait, si tu remontes, que celui, celle qui te fait remonter ne se retourne pas. Sa grosse belle tête goulue. Il était goulu. Elle aimait le regarder manger. Qu'il puisse être doux, la douceur même, comme parfois on dit, la douceur même, est si goulue. Il allait se retourner. Avec ses paupières maintenant, avec le bout de ses cils, elle imaginait le caresser. Son adieu. Au moins avait-elle eu cette fois le temps de ça, un adieu, dans une seconde. Elle envahissait sa nuque de ses cils. Sa nuque toute entrée sous la doublon, herse sombre de ses cils. Il marchait encore. Elle le suivait. Avec ses paupières, des mains de fourrure partout dans sa nuque, comme elle aimait qu'il lui en fasse, lui, des baisers dans les oreilles, parce que vivante déjà, il faisait ça, de lui refaire à lui les caresses de lui qu'elle aimait sur elle. Ça y est. Ses yeux, lui. Ses yeux, elle. C'était fini. À nouveau l'extase. Pourvu cette deuxième fois qu'elle dure. Parfois la curiosité, la perversité de vouloir se retrousser soi, se découvrir sans ce grand secours de l'écriture, refaire face à moi sans le secours de l'écriture. Je savais que je ne vivrais pas sans l'écriture, mais aussi c'est certainement faux. Mylène sans écrire aurait certainement existé, elle aurait vécu la même vie qu'aujourd'hui, à peine décalée, comme chaque chemin qu'on ne prend pas étire le nôtre. Il n'y a pas une seule vie de notre vie qui nous laisse vivre et dans les autres on se tue. Mille fois imaginer la mort, que la seconde suivante ne sera plus. N'apprends rien, apprends pas. D'avoir sa destination dans le dos. Ne te retourne pas. On nous bâtit des histoires, des légendes, pour nous dissuader d'approcher. Ne te retourne pas. Et je me suis retournée. Et là, une manip interdite, dans ma vie clandestine, pendant que courent les hommes devant eux, tout droit là, à la fin de l'histoire, commence mon temps de pierre, par ma nuque et la torsade, et tout entière être